Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Малоабазинск апхьарта апны адырраква рымшгьи ари апхьарта зыхьыз нкъвызгауа Цекъва Пасарби йхъыцӏуашыз асквшышвгьи дырлъапӏатӏ. Абаза уагӏа хӏцӏаскви хӏхабзакви рыцӏа цӏолата йъаддырдыруаш класс гӏандыршатӏ Псыжв кыт йапхъахауа гимназия апны. Апхьара сквш шӏыц йапшым апроектквала нхараква джвыквнарцӏатӏ Псыжв йгӏвбахауа апхьарта апны. Сентябрь йазакӏ хӏреспублика апхьартаква зымгӏва рпныла адырраква рымш йазынархаз агвыргъьахъв линейкаква акӏвшатӏ. Цекъва Пасарби йыхьыз нкъвызгауа Малоабазинск апхьарта апны ауи шадыргалыз хӏгӏвыра апны швапшы. Апхыкӏ аурала амари апшыхьпшычви зыгвква рынзырчвгӏаз асабиква рнашхква щтӏыхта, ргьагьара йыншауа джьащахъвара зрымата йгӏадгылтӏ рцри апхьарта. Щарда йабамбаз, хабар джьащахъва щарда зызкӏкӏыз, ауатла зыгӏвзачва цырцагӏвызшара зтахъыз асабиква магӏан ду зму гӏаншаракӏ йшалахъву гӏаргвынгӏвуан, ашӏыцраква йрызпшуан. Сынчӏва хӏреспубликала йапхъахауата апхьарта ашвхъымса йхъысуа ацындзыкьыгӏв йрыуата жвгӏвы Малоабазинск йапхьуштӏ. Ауат дара рыпхьагӏвпӏ Ажьи Марина. Сынчӏва сара йапхъахауа класс йгӏасыквшватӏ, йгӏасахвтӏ. Гвыгъара ду сымапӏ щарда рыласцӏарныс стахъыта, бзита йасрыпхьарныс стахъыпӏ абазалагьи. Абзира рымазтӏ йызгӏвадазтӏ, йабгазтӏ. Апхьара йазгӏашыкъуата йсызгӏайуа Аллахӏ йхӏйырбатӏ. За волненье, тревоги лучшая награда в виде то, что нам сегодня вы ужасно рады. И учительница наша нас не даст в обиду. Говорят, она строга, но это лишь для виду. Ари атшын ари апхьарта зыхьыз нкъвнагауа агӏвгӏвы, ашва гӏаныршагӏв Цекъва Пасарби йхъыцӏуа асквшышви адырраква рымши йырзынархаз ажва пшдза щарда быжьгатӏ. Адырраква рзычӏвырхъара апны уызшӏпшуаш ашвапха пшдзаква шщарду гӏалыркӏгӏатӏ. Школа гордится многими своими выпускниками. Апхьарта ахъала дупӏ ауи йгӏацӏцӏхьу ргӏатгараква. Ауат йрыуапӏ аинженерква, архъвыхыгӏвчва, апхьахьаква. Йхъасцӏитӏ арат ацӏасква сынчӏва йыццӏыз ашӏаквагьи йшнадырдзуш. Хӏара сквшгӏадза здахӏвра щардала хӏзыргвыргъьауа ашӏаква гвыгъара ду рпхӏщылитӏ. Ауат рдахӏвраква рпны ралацӏара дупӏ арыпхьагӏвчва. Ауат уахьчӏва ръачӏвагӏа йгӏазцӏабыргуи асабиква бзибара ду ъарызрымуи аразыра ажваква рзанахӏырхитӏ. Уахьчӏва амш анабачва, андучви абадучви рыхъазлагьи магӏан ду амапӏ. Асабиква рпхыцӏа шцуш, ауат йандухара йырмагӏанхуш щардала йызнапӏылу ахӏбачва ракӏвапӏ. Азаман агӏвсуаштӏ, ауаса сентябрь азакӏ швыгвква зырпхауа гӏагвалашвахрала йшвзгӏахъынхӏвхлуштӏ. Ари йгӏаталыз асквш шӏыцгьи адырра дукви агӏахътӏра джьащахъваракви шврыздырцаргӏатӏ. Апхьара мчыбжьипхьадза гимнли баракъ щтӏыхрали йалагуш арыпхьараква рпны асабиква рпатриот рбжьара, рахӏагватра азалхра шатахъу, рарыпхьара йаццауата ауат хӏкъраль, хӏцри щта, хӏуагӏахъа бзибарата йрызрыму йалырхӏара шатахъу ажва гьалам. Хвына Фатима, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь азакӏ Малоабазинск апхьарта адырраква рымш арлъапӏара акӏвымкӏвагьи ари апхьарта зыхьыз нкъвнагауа агӏвгӏвы, ашва гӏаныршагӏв, ажурналист Цекъва Пасарби ари атшын йхъыцӏуашыз асквшышв дырлъапӏатӏ. Хъвыжьпшала уанащитӏ щымтала Йынджьыгь, йатачӏвитӏ акӏварла йкӏаркӏаруа Бабыгв. Убата хӏара урамква ртыбгӏара анцӏрала сгвы йтазлуш сара салбыргӏатӏ. Збжьы абжьыжвкӏ рпынгьи йгӏаудыруаш, зны йугӏарыквын щардала ухъа йтазлуш, зажва дзабыргдзу, дута йбжьыргауа, зхъвыцща йпшдзу йцӏолу Цекъва Пасарби йашваква «Дуней албыргӏан тӏапӏанта, са стӏапӏанта» дуней дукӏ уаларгитӏ, йузгӏахъыртӏитӏ. Зны гвщтӏыхракӏ уалатахъарата ачӏвгӏванд уаларгауа, зынгьи лахьаквцӏаракӏ уызгӏаргуа, ахъвыцра хъараква уызгӏадыржвуа йапшым атурысква утадыргылитӏ. Цекъва Сарби Квчыкв-ипа йхъыцӏуашыз асквшы 2 йадахӏвуата сентябрь 1 ауи йцри апхьарта апны йбергьыльу анаука, жвлара, литература нхагӏвчва, асабиква Цекъва Сарби йцрикви йаргванкви злаз конференция акӏвшатӏ. Асарби швабыжта хъарпата дхӏымата дхӏыгхатӏ. Хӏадикӏылуан. Хайырызнгьи нашхъайагӏвызнгьи Цекъвара хъарпата дхӏымата хӏадикӏылуан. Агӏвычӏвгӏвысата йхӏымаз зымгӏва, хӏабадугьи ауат ахьылунаскӏьата зымгӏва йдыруан. Ауат гӏазхъшахъыцӏыз зымгӏва йгӏатыцӏызгьи йшбзазузгьи гӏахӏайхӏвуан. Щарда йдыруан Пасарби рыцхӏа. Асквш 1922 ййыз Цекъва Пасарби асквш 1926-гӏан йани йаби дрыцта Йынджьыгьчкӏвын кыт йтыцӏыз Къазма Малоабазинск кыт абзазара ангӏакӏапуаз йгьи ауи йалахъвхата зкъару алазцӏаз, ари ашта бзидздза йызбаз, асабиква рарыпхьара гвыхътӏыла йадгылуаз дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Цекъва Пасарби хӏапхьарта йыхьыз нкъвнагитӏ. Ауи хӏа хӏйыладухитӏ. Хӏйыладухитӏ. Ауи къазмагӏваса гьакӏвым, тӏапӏантагӏваса гьакӏвым, абаза уагӏа зымгӏва хӏйыладухитӏ. Ауи йапш швапхата щарда йнарахвуата ауи йгӏачӏвагӏа, абауаса абаза уагӏа ркультура, литература йщтӏырхуата йхӏтахъыпӏ. Хӏа зынгьи дгьхӏхъаштылуашым ауи, хӏапхьарта ахьызгьи ауи йыхьыз йзахьхӏцӏаз, ацӏайква йшырдыруаш апшта, абанпараква йырдыруата йыхьыз, йгӏатгараква, хӏуагӏахъа, хӏлитература ахъаз йчпаз зымгӏва шырдыруаш апш. Цекъва Пасарби йкъальам йгӏахъыцӏыз азкӏкӏраква йрыуата уысали поэмали йалу «Акомсомолец йхъацӏара», «Бхъвыкӏ ахъазла агӏахӏвахра», «Агваран швырду», «Азаман ахцӏараква», «Агвыхъаштылра гьацӏасым», «Сгвы ажва», азкӏкӏра «Сынбжьагӏв», ароман «Къазма», «Ащхъаркт ащахахра» хабаргӏвыра, датшагьи щарда йрыхьгӏвазу заджвгьи гвалымста дгьгӏанарыжьуам, йапшым ахъвыцраква дрыларгитӏ, йымдыруа щарда йзыгӏахъыртӏитӏ. Цекъва Пасарби уыжвгӏандзара абаза литературадырра апны зыхьызгьи зыршӏырагьи гӏахърымтӏыс агӏвы йакӏвпӏ. Ауи зымгӏвадзугьи рапшта йльальугьи йымапӏ гӏвыра, йквтанайгьи йымапӏ, йбзигьи йымапӏ, ауаса йбзидздзугьи йымапӏ. Ауи рыцӏа йбзикву агӏвыраква, цӏакӏыра аламкӏва, ауи хъанаркъвыра гьаламкӏва, абаза литература рахӏа йагъьу агӏвыраква йрылагылата йгӏамгӏвайситӏ уыжвгӏандзарагьи. Ауи акӏвымкӏва, ауи рахӏа йагъьу йгӏвыраква рыхьызгьи гӏасхӏва йауаштӏ ужвы: «Ащащ», «Июнь-аква», «Агвалашвахра», «Сбзибара кӏьаса», «Айщчва рыхъазла ажва», ауи йпоэма «Ахмат пхъвы». Йатасхӏвахитӏта, абаза литература йахъазымкӏва, Алахь Кавказ рахӏа йагъьу алитература йахъазымкӏва, Россиягьи адуней литературагьи, адуней ауагӏахъаква рлитература рахӏа йагъькву йрылауыргылыргьи ухъа гьанаркъвашым, закӏылагьи угьачвпхащушым, ауаъа йбзипӏта. Цекъва Пасарби Квчыкв-ипа йхъыцӏуашыз асквш 2 йадахӏвуата йакӏвшаз айссара йалазларныс йцри апхьарта йгӏадгылыз йбергьыльу анаука, жвлара, литература нхагӏвчва Цекъва Пасарби дгӏаргвалашвахуата, хвду зму йыршӏыйара йгӏаквчважвауата хъвыцра щарда быжьдыргатӏ. Апхьарта адиректор Агба Мазан йгӏайззаз зымгӏвагьи йалкӏгӏата ауи адгалра йацхърагӏаз аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Хвына Фатима, Басанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика сквшышвкӏ анахъыцӏуа тлахан Нэгӏвай районгьи ангӏандырша амш артлапӏитӏ. Ауи 15 сквша ахъыцӏитӏ. Хӏреспублика йгьи Нэгӏвай район рымшква рырлъапӏара йадахӏвата Йканхал кыт апны гвыргъьахъв ду акӏвдыршатӏ. Анагӏвай уагӏахъа хабзаква йыргӏарбагу сквш щарда цӏуата йцӏасхыз агвыргъьахъв Нэгӏвай район йаланакӏуа Йканхал кыт апны Россия йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз асасчва гӏанарайгватӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йыхьызла агвыргъьахъв йалакваз драйхӏвахӏвтӏ аправительства апредседатель йтарагылагӏв Суюнов Джанибек. 40-хауата йакӏвдыршауа агвыргъьахъв хӏреспублика асквшышв йгьи Нэгӏвай район йахъыцӏуа 15 сквша рлъапӏара апкъ йтата йакӏвшатӏ. Апарламент аспикер йгьи депутатква рыхьызла асасчва драйхӏвахӏвтӏ ауагӏа райззара апредседатель йтарагылагӏв Смакуев Дагир. Очень хороший район, так как этот праздник посвящён сельскому хозяйству. Ари агвыргъьахъв швабыж магӏны ду амапӏ, ауи акытымлыкврхӏара йапщылапӏ. Са йыздыритӏ Нэгӏвай район абзазагӏвчва швабыж йынхагӏвыпӏ, згӏатгараква швабыж йхӏагӏву афермерква рщардапӏ. Ауат ауыжвгӏанчӏви технологияква гӏадрысабапуамца зымгӏва рацкӏыс тшыгӏврабажв гӏацӏыргарныс рылшитӏ. Ужвыгьи зны сшвайхӏвахӏвитӏ, швадгьыл йанакӏвызлакӏгьи тшыгӏврабажвла шваргвыргъьаратӏ, швбзазара къахӏаратӏ, йазхӏарагӏатӏ. Чтобы ваша благодатная земля дала столько много урожая, чтобы весь Ногайский район процветал и жил в достатке, чтобы одна только проблема была, с кем бы поделиться. Счастья вам! Агвыргъьахъв йалан Крым, Астрахань, Чачан йгьи Дагъыстан республикаква, Ставрополь край йгӏатыцӏыз асасчва. Анагӏвайква руагӏахъа акультура автономия йхӏаракӏу асовет аунашвачпагӏв Казаков Валерий йшихӏвауала, ари агвыргъьахъв йапхъахауата араса йауацӏыхта хӏкъраль ауацӏала йакӏвшатӏ. Анагӏвайква ргвыргъьахъв йацыркӏтӏ хӏреспублика йтабзазауа ауагӏахъаква зымгӏва. Абар йахьчӏва анагӏвайква праздник рымапӏта Сабантуй бахьыз. Хӏырзгӏайтӏ, хӏайгвыргъьитӏ, абазаквагьи хӏнашвыцӏагылитӏ хӏхӏватӏ, хӏайщчвапӏ, хӏацбзазитӏ, аргваныта сквшпхьадзара йанакӏвызлакӏгьи ауи апш хъвмарра, ауи апш гвыргъьара йаъазтӏ. Хӏуагӏахъаква бзи абабаратӏ. Ауаса ахвыцквагьи хъвмаруата, адуквагьи абабауата, гвыргъьауата, закӏ рчпауата, спортивный хъвмарраква хъата йчауата, хӏаргьи хӏрызгӏайуата, даргьи хӏпны йгӏайуата, йанакӏвызлакӏгьи Аллахӏ йду ауаса йчпаратӏ. Аршӏыйагӏвчва гвыпква рашваквали ргӏахӏвраквали асасчва дыргвыргъьатӏ. Ауагӏахъа рызъазара гӏальаматраквау азапшуашыз агӏарбараквагьи адгалан. Швабыж йларпшра дута зымгӏвагьи йырзалтӏ аспорт анкъвакъвраква. Араъа зымгӏва рацкӏыс йласу, ймчхъву, йкъвышу ддырхъвыхуан. Темыр Альбина, Динаева Алла, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы, дакъикъаквакӏ рымщтахьла ахабарквала йалу анатра нахӏырдзахуаштӏ. Впервые в СКФО. Международная выставка «Минводы Агро» с 14 по 16 сентября. Приглашаем всех аграриев Северного Кавказа. На одной площадке более 150 производителей и поставщиков. Десятки образцов сельхозтехники, агрохимия, ветпрепараты, корма. Выставочный центр «Минводы Экспо». 14-16 сентября. Получите бесплатный билет на выставку на минводыагро.рф. 12+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Армия есть основа жизнедеятельности, школа мужества, как говорится, вот, способствует самостоятельности человека. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Телефон для справок. Оперативный дежурный 8 878 2 26 36 32. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро. оказывающие бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру код 8 878 2 22 02 50. Сентябрь азакӏ хӏреспублика апхьартаква рышвква ртӏыхтӏ. Апхтш псызщаз асабиква гӏадрайгвахтӏ, агвыргъьахъв линейкаква акӏвдыршатӏ. Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта хӏреспублика архъьарата апхьартаква зымгӏва рапшта сентябрь азакӏ адырраква рымш гвыргъьахъвла йапылтӏ. Йщардаз ахӏвахӏвраква, ажваква ззынархаз арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви йызкьазу апхьара сквш шӏыц, йхъаду аквчважвара зхьзыз апхьара сахӏатла йджвыквырцӏахтӏ рынхара. Лахӏвара зщардата апхын тшпсщараква йгӏахъынхӏвыхыз асабиква рцриштара, ранабачва йрызрыму абзибара, датшагьи магӏан ду зму ргьагьара йыншауа аджьащахъвараква йрылачважватӏ. Хӏкъраль шабгу йдырлъапӏатӏ амш, асабиква гвыргъьауа чвгьата йазгӏашыкъта йхӏызгӏайхтӏ. Хӏаргьи ауат чвгьата хӏрызпшуан. Тшахӏпщаныс хӏчӏвазтӏхӏва чвгьата йгӏахӏгвалашвитӏ, хӏгвы йтапӏ асабиква. Ауат тшхӏзырчпуш, хӏа тшрызхӏчпахуш, дара тшгӏахӏзырчпуш йгьиква хӏазхъвыцуамцара хӏгӏайхтӏ. Гӏальаматта йхӏызгӏайхтӏ асабиква. Общешкольная линейка зырхӏвауа пшанырчпа, амщтахь аклассква хӏнашылхын классный час проводить хӏчпатӏ. Аклассный час апны хӏгӏаквчважватӏ хӏкъраль тшауацӏнахуа, хӏкъраль шпшдзу, хӏкъраль шдуу, хӏкъраль рыцӏа-рыцӏа къару шдухауа. Ауи хӏгӏаквчважватӏ, хӏа асабиква йрахӏхӏвтӏ, йанакӏвызлакӏгьи йрахӏхӏвитӏ. Ужвы чвгьата асабиква рахьыла йнархапӏ хӏкъраль асабигӏазартаква шырчпауа, асабиква апхьартаква шӏыцта йшдыргылуа. Асабиква рпатриот бжьара магӏан ду шаму гӏазгвынгӏвуа арыпхьагӏвчва ари анархарала нхара ду акӏвдыршитӏ ауралагьи. Ужвы, йшгӏадыруа апштагьи, швахьипхьадза апхьара амчыбыжь гимн асрали баракъ щтӏыхрали йалагитӏ. Хӏара хӏРоссия ахъаз ачӏвыйа хӏчпара атахъу, хӏРодина ахъаз ачӏвыйа хӏчпара атахъу? Хӏанчва, хӏабачва нхарта йцитӏ, йынхитӏ, а швара нхарата швыквйыхъву ачӏвыйа? Йшвчпара атахъу ачӏвыйа швара? Дианочка, хӏапс? Хӏапхьарныс. Хӏапхьарныс. Хӏшпапхьарныс, хӏыхъвда йтайа? Хӏшпапхьара атахъыйа? Ибрагьим? Бзита, бзита, пшдзата хӏапхьара атахъыпӏ. Хӏмамаква хӏымрыпхащауа, хӏарыпхьагӏвчва хӏымрыпхащауа бзита хӏапхьара атахъыпӏ. ХӏРоссия бзи гӏбара атахъыпӏ, гьама? ХӏРоссия ахъазла бзита хӏапхьара атахъыпӏ. Хӏышта хӏъатадрийыз бзи гӏбара атахъыпӏ. Швахьипхьадза линейка аъапӏ, афлаг щтӏырхитӏ, российский флаг, ауаъа линейка хӏгӏайитӏ, йырдыритӏ, йгьырхъаштуам. Уара тӏакӏв ухъаштлыргьи йгӏаудыргвалашвахитӏ. Зынгьи асабиква раухӏва йгьырхъаштуам, йрыларкӏитӏ, чвгьата йсаби бзипӏ, хӏырзыразпӏ, даргьи йахьчӏвала йшгӏабауала ранчваква, рабачваквагьи йхӏзыразта акӏвпӏ хӏшацынхауа. Хӏкъралгьи хӏагьи хӏырзыразпӏ, хӏреспубликагьи хӏырзыразпӏ. Закӏыла йгӏахӏцхърагӏитӏ, арыпхьагаква заджвгьи йгьихвгӏум, апхьарта йгӏарнатитӏ. Бзиракӏ араъа стын асабиква рахьыла йнархата акӏвпӏ уже ари время хӏкъраль апны йшаъу, хӏшбзазауа. Апхьара сквшы йапхъахауа асахӏат апны рахӏа магӏны зму аквчважварала йджвыквырцӏатӏ. Хӏкъраль абайараква, апшдзараква, аджьащахъвараква йырзынархаз айчважвараква акӏвдыршатӏ. Йцаз апхьара сквшы апны рахӏа йхъадаз гӏаддыргвалашвахтӏ, хӏызту апны рахӏа гватра ззалхчӏву лырхтӏ. Араъа хӏара хӏкъраль байарата йаъу шабгу ауат гӏахӏыргвалашвахтӏ. Ауат шабгу хӏапхьахьан йгӏадыруан, ауаса ужвыгьи зны хӏаквахъысхтӏ. Байарата йхӏыму, пшдзарата йаъу, ауи акӏвымкӏвагьи датша рахӏа йцӏулу адзыгӏв ауи хӏаквчважватӏ. Рахӏа йцӏулу метро хӏкъраль апны йшаъу, Санкт-Петербург апны, ауыгьи хӏаквчважватӏ. Пшдзарата йаъу, зымгӏва рацкӏыс хӏпсабара рахӏа йшпшдзу ауатква шабгу хӏрыквчважватӏ. Асабиква швабыжта йыргвапан, йгӏаргвалашвахуан, йырдыруазгьи рхъаштылызгьи хъагьи гӏаргвалашвахуан, даргьи закӏ ацырцӏахуан, абауаса зымгӏвадзугьи пшдзата йчважвара акӏвхӏыршатӏ. Ауи апшта зынхара джвыквызцӏахыз апхьара сквшы апны апхьагӏвчви ауат рарыпхьагӏвчви уыс гьырмачӏым. Ажва гьалам ауат йапшым гӏахътӏраква, джьащахъвара злу ауысква шрызпшуа. Хъвына Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Акъральыгӏва программа «Арыпхьара тшауцӏнарыхра» йалашвата йгӏадыршӏыцхыз Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апычӏв классква рапхьартагьи сентябрь азакӏ апхьагӏвчва хвыцква арайгвахтӏ. Ари агӏаншара пшдза акӏвымкӏвагьи араъа анхара йалалыз ашӏыцраква йрыуапӏ этнокласс гӏахътӏрагьи. Рыцӏа йауацӏыхта хӏгӏвыра апны швапшы. Апхьара хӏалагахтӏ, атыдз шӏыцгьи хӏнашылхын, пшдзата, цкьата, йалыргата хӏалаган хӏынхитӏ. Сынчӏва этнокласс хӏва йгӏахъхӏтӏитӏ, абаза бызшва шхӏымрыдзуаш, абаза бызшва рыцӏа йшырдыруаш, йшапхьуш, хӏтаурых рдыруата, абызшва цӏолата йырдыруата, ахабзаква рдыруата, горский этикет зырхӏвауа йхӏрыпхьуштӏ, драматический кружок абызшвала йрымазлуштӏ, хӏабаза литература йызпхьаквауа апроизведенияква рыцӏа йгӏаргвынгӏвуата, рыцӏа бзи йырдыруата, бзи йырбауата рыбызшва. Асаби абызшва бзита йдыруазтын, ацӏасквагьи йдырныс йтахъыпӏ, дазычпазлара атахъыпӏ ацӏасква йчпауата, йдыруата, ахӏбайцӏбара йдыруата. Апхьарта йгӏахъынхӏвыхыз асабиква рапхьараква джьгарта йджвыквырцӏахтӏ. Ари агимназия апны йгӏахътӏхаз аэтнокласс апны асабиква ацри абаза бызшва рыцӏа бзита йъаддырдыруаш, хӏцӏаскви хӏхабзакви рыцӏа бзита тшъарыхьадыргӏвазуш класспӏ. Абазара апны абызшва магӏан ду амапӏ. Цри бызшва змам гӏвычӏвгӏвыскӏгьи дгьаъам. Дасузлакӏгьи йара йыбызшва бзи йбитӏ. Ауи апшдзара, абжьы ага ащтахь зымгӏва йыбызшвагьи тшалайыртшхутӏ. Абаза бызшва ага йбаргвызтӏ рхӏвазтынгьи, ауи абайари апшдзари дзачӏвызлакӏгьи йхӏылахӏхӏвитӏ. Асабиква йырдырра атахъыпӏ абызшва зымгӏва рацкӏыс йхъаду шуагӏахъа лкӏгӏару. Ауи ахӏатырлагьи арыпхьагӏв акласс йгӏашылуа ахвыцква рцри бызшва бзи шырбуш, апхьара сахӏатква шрымагӏальаматхуш амальква налахвитӏ. Ари аэтнокласс йакӏвшауа апхьара сахӏат йпхьадза асабиква рджьащахъвара хъыркъьалра ахъаз йапшым алитература гӏвыраква, ауысаква разкӏраква гӏадрысабапуамцара апхьара сахӏатква адыргалитӏ. Асабиква хӏкультура йахъву хӏуагӏахъа рмацӏаущагьи йахьадыргӏвазуштӏ. Культура, абызшва, ацӏасква, амацӏауща – абар ари этнокласс йанархарата йызланхуш. Хачӏв щардагьи хӏымапӏ, хӏыбызшва бзи шыгӏбуш, цӏолата йшгӏдыруаш, хӏхабзаква, хӏнамысква, хӏыбызшвала цкьата шхӏчважвуш, йгьи адуней абазаква йырпщылу шабгу цӏолата йхӏырдырныс йхӏгвыгъапӏ ари асабикви хӏари. Ужвы йшаъула асабиква тӏакӏв льальата йапхьаз йырдырыз, ужвы йщардата, йцӏолата закӏ шырдыруаш ацӏыхъва хӏтагылуаштӏ. Йапшым амероприятияквагьи хӏчпалуштӏ абызшва йадынхалуата. Гарала цӏара ззырхӏвауа йгьи ззакӏвдыршауа, чашв, мгьал, хӏатыкъ, бахсыма йрапшу хӏрызкъква гӏазлырхуа йшырмацӏауа, ацӏла йгьи акып хьызква, ауат йгӏаршӏалу ашвырква рыхьызква. Арат зымгӏва аддырдыруаш ари акласс йгӏайуа йчӏарачӏу афашачкӏвынква зшву арат асабиква рцри бызшва йзалачважвауа, ауи абайараква рызгӏарысабапуа Ауи апынгьи магӏны ду амапӏ аунагӏва апны абаза бызшвала ачважварагьи. Зыбызшвала йчважвауа апхьарта йгӏайуа асаби абызшвала йыдынхалра арыпхьагӏвчва йнадырдзуштӏ, хӏцӏаскви хӏхабзакви рзынарху дырра рыртуаштӏ, йалачпу, йджьащахъву хӏуагӏахъа ртурых рзыгӏахъыртӏуаштӏ. Хъвына Фатима, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза муниципал районла сентябрь азакӏ апхьартаква рпныла йбыжьгаз ауат гьына йапхъахауа апхьара сахӏат йарайгвахтӏ сабита 1551-гӏв. Апхьара сквш шӏыц йапшым апроектквала анхараква джвыквырцӏатӏ Псыжв йгӏвбахауа апхьарта апны. Апхьара сквшы йалагахыз асабиква рапхьара апны ашӏыцраквагьи рызпшитӏ. Ауат йрыуапӏ йапшым апроект шӏыцквагьи. Йхъаду айчважвараква зхьзу асахӏатква рпны апхьагӏвчва йрымагӏальамату азцӏгӏараква гӏащтӏырхуаштӏ, йрылачважвуштӏ, йапшым анхараква ацакӏвдыршуштӏ. Министерство просвещения рынициативала ужвыгьи проекткӏ хӏалагитӏ. Ауи проект хӏазлалагауа амчыбыжь ахъа йапхъахауа асахӏат ахьыз злуш «Разговоры о важном». Ауи зырхӏвауа хӏашӏашварыквын асабичва хӏа хӏайчважвуштӏ, шва йшвымаджьащахъву, хӏа йхӏымаджьащахъву. Арт асахӏатква математика, биология, география хӏызщтаз асахӏатква йгьрапшызлушым, датшазлуштӏ. Тшыгӏабжьара атахъыпӏ хӏкъраль бзи гӏабарныс, хӏара хӏабабарныс, экология хӏхчарныс. Хӏа хӏпсабара пшдзапӏ, хӏдуней мамырпӏ. Ауи адуней мамырта йшхӏымазлуш тшазыгӏабжьара атахъыпӏ асабичва. Агагьи йшвымаджьащахъвапӏ, ауи йшвымаджьащахъву гӏахӏашвхӏвра атахъыпӏ. Ужвы йшцазла шви гӏахӏашвхӏвала хӏа тшанхӏыргӏалра атахъыпӏ, йшвыхӏтра атахъыпӏ. Ауи апш проект гӏаджвыквырцӏатӏ Министерство просвещения. Апроект ахьыз «Россия — страна возможностей». Ауи проект апны щарда номинацията йамапӏ. Ауат номинацияква тӏакӏв сгӏарыквчважварныс стахъыпӏ. Ачкӏвынчваква йшвасхӏван, асквш хӏналгуз асхъан программирование гӏайквуз, киберспорт хӏва хӏалалуаштӏ хӏва швасхӏван. Ауи проект хӏалалуашта геймдизайн уалагата, программирование уалгахвата зымгӏва направленияква амапӏ. Ари йапшу апроектква рпны зынхараква айгӏайыз йапшым анархараквала йгӏалыркӏгӏаз ашӏаква рабадыррагьи гӏаланагитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абар йшвхӏырбарныс хӏтахъыпӏ асабиква дахӏвра щарда зымаз ауат апроектква рылаз. Йапхъахауата хӏгӏазыквчважвуш Владимир Бобылев. Ауи аконкурс йапхъахауа место гӏатигатӏ «Большая перемена». «Большая перемена» зырхӏвауа швыжвдыритӏ, акцияква йанакӏвызлакӏгьи хӏрылалитӏ, щардата ауат акцияква хӏчпитӏ. Датшагьи проект йалаз Шадрина Анна. Ауи гӏатылгатӏ конкурс «Моя страна, моя Россия». Араъа йгӏазквчважвуз акультура, ацӏасква, ауагӏахъа, Россия щарда ауагӏахъа хӏбзазитӏ, ауат йгӏарыквчважвун. Ари хӏызлагаз ауыс бзита йнахӏырдзара атахъыпӏ, тшадхӏкӏылра атахъыпӏ, джьащахъвара щарда хӏзыгӏархъвыцтӏ, бзира щарда хӏзыгӏархъвыцтӏ. Швапшыта, швалыхта, швгӏасыдзхъагылах асахӏатква рымщтахьла хӏалапшыпӏта, рахӏа йхӏымаджьащахъву хӏалалпӏта, хӏкъраль гӏахӏрыпшдзауата, хӏхъа гӏахӏымрыпхащауата, сидрума, атгара пшдзараква хӏымата хӏынхапӏ асквш. Са ауаса сшвехӏвахӏвитӏ, йшвасхӏварныс стахъын уахьчӏва. Хъвына Фатима, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ставрополь край, Суворовская станица апны Россия физкультура йгьи аспорт жвлара рпрофсоюз боксла чемпионат акӏвшатӏ. Ауи ззынархаз атерроризм апшӏагылра амш акӏвпӏ. Кьылхын 35 зхӏалъару агвып рпны дапхъагылагӏвхатӏ хӏхаквлагӏв Цамба Эдгард. Ауи айгӏайра Россия ауацӏала йакӏвшуш боксла чемпионат апны йкъаруква йырхъвыхырныс лшара гӏайнатитӏ. Аспортсмен шӏа дырбжьитӏ Аншокъва Шамель, Дзамыхов Али, Капушев Азамат йгьи Павличенко Иван. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания ателебара студия «Абаза хъвшара» нхара йгӏахӏрайкӏвитӏ ажурналист нхара йхънахуа, абаза бызшвала зхъвыцраква пшдзата, тамамта йыззаныргӏалуа йджьгару ачкӏвынчви ахӏвсси. Тахъыра зму зымгӏвагьи Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания швгӏадгыл йа 22 06 52 телефонла швас йауаштӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ, аканал атшвымрыпан, швхӏацызла. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара градус 24-дза йхъалуаштӏ. Ацӏх 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градус 24-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 метракӏ йнадзуштӏ.